Topan thupha hong ciam ni teh, lenna khempeuh tang ngiat ta hen. Topa hi kei tungah, Topa hoih hi a pawlpi sungah, tu le tawntungin ci lai ni. Topa hoih hi tu le tawn, Topa hoihna pulak mimal khat kim dingin ah Pasian min masa nuam ing. Tua khit tak ciangin ah huai tawpna lungdam kohna hong neisak ding hi cih thu mun khat hong sim phot ning ei. Ka kitheisak un. Amen. Ama min siangtho ha. Kong lunggulh hi. Ka kisap pen Topa nangmah. Ka lunggulh pen hi. Ka kisap pen na pen na khat vei lai. Ka kisap pen ta ka zak nop pen hi Topa. Sang zaw a tawpna. Lua ciai Topa, tuni-in ah Topa Pasian nangma hoihna hangin a nitak na hih man na tungah lungdam thu ka hong puk. Aw biakpiaknate hi zongin ah hi. Topa na tate a ding kul le uh hi. Tuni-in Kha Siangtho aw, nangman kote a dingin na hong sem ta in. Kha Siangtho nang kong kisam ngiat uh hi. Tuni ka ngiat ta in. Tuni na Topa Pasian kote a dingin. Halleluiah, Pa Pasian lungdam ung ei tuni. Hih ciang in deuh Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Topa Pasian a makai ding Topa Pasian na tate kam le muk lungsim ngaihsutnate Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Oh, Pa Pasian nangman na hong sem in. Kha Siangtho nang kong kisam uh hi. Nangman na hong sem in na tate sungah. Oh, Topa Pasian. Oh, media te zong Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Tuni tak biakpiakna sung khempeuh na Kha Siangtho makai ngiat ta in ci-in ka hun ka vai ka lungsim ka ngaihsutna khempeuh Nazareth khuami Jesu Kha bek min sung kia bung sang Topa le ka Pasian aw. Amen. Tu kik nawn kei ni na maw, tu kik nawn kei ni na worship te khut bengna tawh muak suak ni le. Halleluiah. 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 Ngaih i aw, ngaih kei luai khat vei. A ngaih penpen tawh Topa phat ding hiang. Ute naute, Thanksgiving ci-in ah kum sim mangin ah tuni-in ah en Topa tung bang lungdam ko hiam? Mang den pongmawk in en Topa tung lungdam ko ngei lo ai. Tuni-in Topa hong kepna, Topa tuni-in ah inn hoih pen sungah hong omsak. Halleluiah. Mawtaw hoih pen hong tuamsak i Topa hi. I Topa tung lungdam kohna na khat ni thum, halleluiah, thum pen i tak ciang ni maw, khat ni thum. Halleluiah. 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 Kei nungak lai, tangval lai ka ci khempeuh a mailam pai ding. Amen. Kei khangno lai ka ci khempeuh. Amen, amen. Topa phat kian ding. Topa hi ngiat ei. Ute naute, mi khawng i pahtawitawi sang, i phatphat sang uh a, na Topa phatphat leng Topa nang hong pahtawi ding, hong lamsang ding Topa hong pia lel hi ei. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Tua Topa pahtawi khawm ding hi a, tua Topa liansak ding hi a. Tuni-in ah, ute naute, Thanksgiving kum simin mang ing ah, ahi hang Topa tung lungdam ko ngei keng. Ahi zongin ah, Topa tungah hong piaksak thuphate khatvei zong lungdam ko ngei keng ahi zong i om khak leh, tuni-in Topa aw, lungdam ngiat ung. Tuni-in inn nuam pen ah hong tungsak, inn nuam pen sungah hong tawlngasak, an lim pen hong nesak, mawtaw hoih pen hong tuangsak, Topa aw, lungdam ung. Topa aw, lungdam lua ing ci thum vei biakpiak ci khawm ni maw? Khat, nih, thum. Topa aw, lungdam lua ung. Topa aw, lungdam lua ung. Topa aw, lungdam lua ung. Amen. Tuni-in ah, eite mawhna tangah hong si Jesu, Jesu aw, hong it lua ing, thum vei ci khawm ni. Khat, nih, thum. Jesu aw, hong it lua ing. Jesu aw, hong it lua ing. Jesu aw, hong it lua ing. Halleluiah, halleluiah. Tuni takin eite mai zangah nasem ding Kha Siangtho aw, hong ngai lua ing. Thum vei, khat, nih, thum. Kha Siangtho aw, hong ngai lua ing. Kha Siangtho aw, hong ngai lua ing. Kha Siangtho aw, hong ngai lua ing. Amen. Ute naute, i inn vai i lo vaite ci koih phanin tuni i Topa liansak ding hi hang. I leitung mitte si-in tua Topa khe pungah zuan khawm ding hi hang. Senil gam bang ka khualzinna, itna siktui lunggulh in, Topa ka kha keu zel e. Kim le pam ah khim bang zing, ka zak aw khempeuhte zong lungkia na aw vive hi. Dotna tampi nong bawm. Dotna tampi nong bawm. Zai tha nem in, come on, lungsim hawm in, lametna khempeuh a pei ciang, mual kengkeng sak thei pa nang kong tei hi, huihpi tui hual a it den tua i Topa hi. Tua i Topa khempeuh khatvei zuan khawm lai ding Jesu min tawh zuan. Hoihna, phatna, siamna hang hi lo, pilna, hatna neisate hang hi lo. Amen. Siangtho pen mun ah ka lut theihna, nong hehpihna hang hi Topa. A tawntung nang tawh ka om theihna, na maitang mu in, na maitang mu in na khut kong let theihna, man ngei lohna nunna nong pia. Jesu in a te khat vei lungngai khawm ding hi. Amen. Mailam bang piang ding thei keng, ahi hang kei patau keng, mailam hun a nei pa, ka nei nungsak, aman hong nusia ngei lo, ama kamciam pel ngei lo. Amen. Khat vei la, mailam bang piang ding. Mailam bang piang ding thei keng, ahi hang kei patau keng, mailam hun a nei pa, ka nei nungsak, aman hong nusia ngei lo, ama kamciam pel ngei lo. Mailam bang piang ding thei keng, ahi hang kei patau keng, mailam hun a nei pa, ka nei nungsak, aman hong nusia ngei lo, ama kamciam pel ngei lo, ama a ka hi zaw. Mailam bang piang ding thei keng, ahi hang kei patau keng, mailam hun a nei pa, ka nei nungsak, aman hong nusia ngei lo, ama kamciam pel ngei lo, ama a ka hi zaw. Mailam bang piang ding thei keng, ahi hang kei patau keng, mailam hun a nei pa, ka nei nungsak, aman hong nusia ngei lo, ama kamciam pel ngei lo, ama a ka hi zaw. Mailam bang piang ding thei keng, ahi hang kei patau keng, mailam hun a nei pa, ka nei nungsak zaw, aman hong nusia ngei lo, ama kamciam pel ngei lo, ama a ka hi zaw. Hong tuam i den pen, na lungtang sungah kei nong koih zaw. Ka hoih ka phatna hang hi kei Topa. Ka hoih ka phat hang zaw kihel lo, itna Pasian. Amen. Amen. Bei thei lo itna hong lainat den pen, na anglum sungah kei nong cing zaw. Nang lo muandam nei keng, O Jesu, ka it pen nang na hi. Ka mai pen nang bek na hi. Hong nei lo itna hong tuam i den pen. Amen. Na lungtang sungah kei nong koih zaw. Ka hoih ka phatna hang kei. Ka hoih ka phatna hang kihel lo, itna Pasian na hi man hi zaw. Bei thei lo itna hong lainat den pen, na anglum sungah nong pom nei lo itna tawh it den Jesu aw, lungdam lua ing ei Topa. It bang lote mah it tak hing ci Topa nang mah hi ci ei Topa. A ngaih bang lote mah ngai Jesu aw, lungdam lua ing ei Topa. Ka mailam uh a ding na Topa, ka galpa Satan khat veivei ciangin hong patausak zel ei, hong lausak zel ei. Hei, tuate khempeuh nangmah Calvary mual tungah na tawhsa hi ei Topa. Aw, ka kha nuntakna bek uh kei Topa, ka leitung nuntakna mahmah tawh Topa nangmah nong zawhpihsa hi Topa. Aw, nisimin nangmah hopihna aw nenteng zasak den ta in. Tunin Topa na nasemnu tung pan ka sak ding uh thu te Jesu min tawh ka muang ngiat uh hi Topa. Kote in kul le kitangsam na sakte Topa na nasemnu tung pan nangmah nong pulak ngiat la Topa. Na tate in Topa kilamdangnate kisam ngiat ta in cilin. Jesu min tawh thu ngen hong kiap kik uh hi Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Kei zong nuamsa lua worship sungah maw inah i late zong ka thungen nop tawh, Topan hong lakkhol ci ding i hiam? Accident hi kei maw inah, thunget sung bangah i phat sungsung mah kei zong ka lungsimah, aw, tuni takah ka gen nop hi hi ta a. Pasian itna bek mah gengen ding. Amen. Pasian hoihna mah gengen ding. Mailam bang piang ding thei keng, ahi zong kei patau keng. I mailamah zong sihna zong tuakpak thei ni, kamsiatna leitung pau in ci leng kamsiatna zong tuakpak thei ni. Bangbang a piang zongin a kei patau keng. Mailam hun a neipa ka neih nungsang. Hih leitung a ding bek hi lo, mai a ding maw? Tua lungmuanna hi. Paul in ah haksatna a gen sim pen hope a ci, HOPE, lametna tawh gen khawm den ahi ve. Lametna a gen sim pen suffering cih pa den. En leng ama i doctrine ah lametna le haksatna na kiton khawm den in ah. Tua a genna a bang ci hiam cih leh, mai-ah ka san ding lametna ka ngaihsut tak ciangin ah tuni ka tuahkhakte pen bangmah tham hi kei ci hi. Amen. Khristiante i nuntakna sungah tampi tak ei, tapidawte, i mailamah i san ding i muhkhak loh ciang leitungah i tuahkhak thute kilungkia pahpah, haksa kisa pahpah. Paul amah a mangmu van kah ci ni ei maw, in ah tua hong tun khit ciang ci ni. A thungen dan kibang giat nawn lo, ken ka ngah ding bangci lai hiam cih leh, ka muhte, Pasian i hong lah ka muhte pen mihing kam in gen in cin lo hi ci zen ahi ve. Mihing kam tawh kigen thei lo, i luah ding gam pen ci. In ah tutung lamdang ka sak pen Topan ka ki-ap sim maw, hih teng bekah zong hi kei Philippine ah. Pasian in ama itna gen ding bekbek, vantung gam thu gen ding bekbek ka lungsim a suak den. In ah nung in ah zong ka paipaina, paipaina ciang bel tampi kei pai man hi lo maw. In ah laibawl ka hih ciangah ka tuntunna Topa hoihna hong tung ding i gam. Hih leitung kantana dena i lasak mute i mailamah bang piang ding thei kei mah hang, ahi zongin ah mailam hun a neipa, ka tawntung ding a neipa, lungmuang taka i sa takpi hiam? Mate, a lungmuang taka i sa takpi mah i hiam? Ahih kei leh a sa limlim bek i hiam? Mate, in ah ngaihsut huai mahmah maw, in ah i leitung thupianziate i et tak ciangin ah lungmuang taka hi la i sak theih ding pen kisam mahmah in um ing maw. In ah tutung naute khangnote zong tawh nuamtak kithuah in ah zani takin ah Sia Cin Cin in a cih bangin ah topic thum maw, topic thum tawh salvation, S, three S ci in ah salvation, sanctification and service ci in ah. Pasian Christ salvation ciangin ah Christ for us. Khazih ei a ding. Sanctification, Christ in us. Khazih eite sungah. Service, Christ through us. Jesu eite tungtawnin ci in ah naute hanthotna na pia ing. In ah tuni tak zong nute pate tampi tak hong pai na hih manun ah zong lungdam in ah themcik khat mawte tua zong pai kik pak nuam lai ing maw. In ah hih bangin ah i kikhop tak ciangin ah ka thu ka lut ma in ah khat kong gen nop. Hih bangah i kikhop i pai tak ciangin ah, a min in gen mai ning in ah James K. Smith a ci pa in ah bang ci hiam cih leh, Khristiante tapidawte i kikhop tak ciangin ah ecclesiology, missiology, eschatological aspect om hi ci. Ecclesiology a cite a pau zang nangnang ing in a maw, pawlpi tawh kisai. Gentehna pakin aman bang gen hiam cihleh, eiteng pen biakinn a pai lam ziahziah nuamsa mahmah. Ahi hang a pai lo mi tampi tak om. Mawte, tunan lampi a nong paipai lai mah uh a, inn ah a om mi tampi tak om ahi ve. Tua pen aman bang ci hiam cih a genna a tha ka ngah mahmah pen, tua ahih manin a tapidawte ci le khuavak i hih nang hong remind den, hong remind den hi ci. Eiteng hi om in a om nai lo, a om nai lo tampi tak a om tak ciang eiteng in nuamsa Pasian phat. Mawte, tua pen missiology, ecclesiology ahi ve. Eschatology ci. Mailam a hong tung ding Pasian gam a nuam i sak ding eschatology aspect. Tua pen a kisin, sinkhol hi hang ci-in ah. Nung in ah ka nukhekte in hong dawn tak ciang ah lampi a ka pai kawm uh a biakpiak ziak hong kikum e. In ah no, naute zong biakna a tusak a ci ciang kei bang. Ahi hang in ah pawlpi tampi takin a naute pen a tuam a kikhawm, uliante. Mawte tua ka cih ciang a kikhop tuamte a gen hi lo maw, kikhoppi a ka cihna in ah. No naupangte na kikhopsak uh ciang kei bang keima i mimal muhna tha ngah mahmah e. Intergenerational worship. Mawte a lian tawh a neu tawh. Tua pen bang pungsawng hiam cihleh kingdom mailam a i luah ding gam a pungsawng ahi ve. Mailam a neu a lian a vom a kang khempeuh tuno mai a ding ding in ah, pahtawina, gupkhiatna Topa a hi ci ding in ah, eiteng in Pasian min phat ding ci, Mangmuhna a lian 6na, John in mang na mu. Tua pen en a kisinkhol, a practice khol hi ve. Tua ahih manin ah, naute in zong hih teng hong tun ciang, mailam a hong pai ding kingdom, Pasian gam pen a mukhol, a sinkhol, tua pen James K. Smith a genna diak a bang ci hiam cih, ei i hih, i practice te maw, i sin, i sep khak thute in koi bangin ah ei mailam gam a dingin ah i lungtang hong sep hiam cih tawh kisai a man a genna tha ngah mahmah ing. In ah zong, kei thu bang hileh zomzom un ci nuam mah hi zong, na nomau thu ahi zong thupi sa ing cih kong gen nopna hi. In ah tutung Thanksgiving zong hi maw, Topa tungah lungdam koh hun in ah. In ah ka ngaihsut tak ciang, i lungdam koh lian ding lianpi tu laitakin ah, na ngaihsut ciang Topa tungah bang lungdam ko ding ci-in na koh theih ding, na khut tawh na sim ding zong nei mai ni teh, nei kei mai ni teh in ah. Nung in ah naute kiangah zong bang gen ka hiam cihleh, i lungdam koh ding a lian penpen Jesu hang hi. Amen. Jesu i hong sepsep hangah i lungdam koh ding hi. Amen. A dangdangte ei pen, tapidaw a tamzaw pen lungdam i koh ciang zong subjective mahmah hi ve. Ei experience khansa ciat vive. Aw Topa, inn hoih nong piak manin lungdam ing, mawtaw nong piak manin a lungdam ing, pia kei leh a lungdam ko lo ding dan. Bel hi sam kei inteh. Ahi zong subjective, ei khansa ciat hi den. Topa, hih hangin a lungdam ing, hih hangin a lungdam ing. Pia kei mah lete zong lungdam ing cih pen kal, zanitak siapa gen dan leh deeper level hi ding ahi ve. A thuk zaw. Maw, zanitak bang tha ngah mahmah, a thuk zaw. Khat veivei ei bel a zai zaw, a zai zaw. A hiang Topan thuk lut phutphut in. Thuk lut, na zung thuk limlim leh na hiangte a zai hangin ah khoh ding hi teh cin en bel. Zai nuam semsem, zai nuam semsem pah. A hiang Pasian thu ah i thuk lut photphot ding. In ah Khristian nuntakna zong tuni tak ka gen nop pen, deng ciangin ah hong gen ning in ah themcik khat hong lep pak leng. Hih Khristian nuntakna, pia in, pia in Topa a ci dinmun pan Topa hong hisak in, kei hong zang in, kei tungtawn in cih deng ciangin ah i Lai Siangtho en suk ni in ah, in tua pen a thuk zaw nuntakna hi ve. Khristiante ei tu a tamzaw pen mate kei pan kipan Topa hih nong piak hang lungdam ing hi mah. Ka ngaihsut ciang bangbang gen zel ka hiam cih, lungdam koh ding tam lo mah. Kei bangbang gen thei zel ka hiam cih leh, Topa a hoih dan pen, a kha thu, Jesu hangin a lungdamna pen a lian pen hi. A nihna ah lungdam a koh tang mahmah pen kei bangbang ci zel ka hiam cih leh, Topan ei ngaihsut sang a tamzaw hong pia hi ve aw ci ci. In ka cihna pen bang hiam cih leh, a diakdiak a US kong tun ciang bang, no bel thei lo, koi bang background pan hong pai nuam thei lo, ko bang ka khua uh a laibung ahih leh, ko bang bel lo khawng tam thawh zo lo ci mai ni, ka pa lah sang a sem, ka nu in lah saibuk no khat bawl in ah, a hiang nuntak dan pen lo kitho in ah, kinungta in ah, tua pen kum khat a i gimna maw, kum khat a i gelna, i lunggulh pen bang hiam cih leh, mai kum an lak kik ma dong tu kum i kham nang cih khawng ahi ve, i lunggulh tua zah ahi lel. I ngaihsut theih maw? Mai kum an lak kik hong tun ma in ah tu kum i an lak pen mai kum an lak dong an tawh lo a. Mate, kammal i ma, i ciamteh lai diam thei, nuten thei in cin nauten zong thei kha lo ding, an tawh lo a. Mai kum an lak kik dong i an i khop nang cih ciang ahi ve i lunggulh. Ahi zong Topan i lunggulhna sangkal tampi hong tonpih, lungdam koh ding tampi tak om. Ahi zongin a tuni kong gen nop diakdiak pen lungdam koh ding tampi tak ei subjective experience. Mawte ei i tuah kha i khansate sangin a tuni Topa hoihna sim leng bangmah hong pia kei zongin a lungdam a kohkoh huai lam i thei ding, i thei ding hi. Mawte bangmah nong pia kei zongin ah David Livingstone Africa a missionary sem in ah a neih khempeuh sungkhia, a hun khempeuh pia Africa gamtawngah sem tuan le ni khat ciang a gam hong pah hong ciah ciang mi khat in a dong, David Livingstone aw, nang Pasian a dingin ah na sacrifice, na piakkhiatna, na kipiakkhiatna pen na si a hong sa lo mahmah ing ci. Tua le David Livingstone in bangin dawng hiam cih leh, ken Pasian a dingin ah ka sacrifice khat zong om lo hi. Ka nasiatna ka piak khat zong om kei. Bang hang hiam cih leh amah i hong piak hong sepsak khempeuh ngaihsun leng, nuntakna 10 le 100 nei leng tua khempeuh ka pia zongin ah sacrifice kici thei nai lo ding hi ci. Tuni tapidaw ten i nuntakna sung khat veivei en Pasian khawng mawte en a pia a, aw Topa ken hih pia kaite, sawm ah khat man kaite, tua nong piak ding kilawm ei cih dan khat khawng ci pianpian mawte. Ahi zongin ah bangmah nong pia kei phial zong nong piak tawntung nuntakna, lungnopna, khamuanna, Jesu hangin ah ka neih lungdamna, tua mahmah zong tutung Thanksgiving ah i lungdam koh ding hi. Naute kiangah zong ci den kai ve. Topa Jesu, Christ for us, salvation. Hih gupna hangin ah dengin ah i lasakna sungah ka neih lian pen nang hi teh. Bangmah dang ka nei kei zong Topa nang kong neih lungdam i cih theih dinmun i tun takpi ding pen tapidaw nuntakna sung a khangcing nuntakna hi. Mate, tua ahih manin ah tuni takin ah thu tomno khat maw tawh kikum nuam hangin ah den ciangin ah ka laptop tawh screen share a kihih thei ta maw? Mate. Inah themcik khat, ka thu a ka paipak ma inah zong khat hong gen ning inah nute om ih ciang maw, nute pate om ih ciang inah naute tungah tutung ka thungen khat nute pate ih mate i theih ding zong kong deihsak khat pen bang hiam cih leh naute tungah bangci ka hiam cih leh tuhun mate, tuhun cipak ni ei. Tuhun ah pen kim le paam le pawlpi inah ei khangnote tungah low expectation hong koih mahmah hi ve. Maw, gen naute dong kai ve zani ko, ka class uh ah ci ding hiam, ka kikupna uh ah. Naute tungah bangci ka hiam cih leh, en pen tun khangno khat, naupangno khat ahih leh, tu tungah dong kai ve, society ahih kei leh na nu le na pate un ta hoih, tanu hoih, tapa hoih a cih i characteristic hong gen vo ci. En tua leh, aw, le ingsate pung manmana bawl ding, test a ding limtak a kipiansen ding. Maw, khat veivei nu le pate kuang sawp ciang huh ding. Nu le pate nasep huh ding ci ahi zong. Inah, ken bangci ka hiam cih leh, Topan tuate sangin a lianpi zaw note tung pan hong lamen hi ci kai ve. Halleluiah. Society tua pen i tangthu en kik pak leng tuma kum 100 lai a mate, labor and education reform ha thu hoih tampi tak tua in hong piangsak mah maw, hoih kei a ci hi lo hing. Thu hoih tampi tak tua in hong piangsak hi napi hin a hoih lo negative pawlkhat zong hong puak ai ve tua in. Tuma kum 300, kum 400 lai diam, 1900, Industrial Revolution hi ding mate, tuma kum 300 kim ci pak ni, ka khelh khak le no zong na en kik un la. Industrial Revolution cinah hi factory khong hong kilam maw, setyung pipite hong kilam tak cianah bang piang hiam cih leh naupang neu nonote pen setyung a na kisemsak ai ve. Kum cing nai lo, kum 7, kum 8 khong inah setyung a na sem. Nu le pate nuntakna zong hamsa ahih cianga, tua ahih tak cianga bangbang hileh hih pen man lo hi, naupang kum i zah pen sangin a om ding uh hi cinah reform hong kipan maw, tuma kum 100 kimah hong kipat tak ciang hih naupangte pen amau sang bek a om ding, bangmah zong sem lo ding, na sem lo ding, bangmah hih lo ding, sangah lai hoih takah a sin hun hi kicinah tua pen a hoih mahmahna a tam mah banga lo a niam mahmah naute tung pan lametna khat tua in i lungsim hong sui mawk ai ve in, tu donga tua pen in i nun i lungsim puak zia maw, naute khangnote i muh dan hong koih mawk. Ka gen dan ding thei keng maw, a Mangpau lah a siam bel hi tuan lo hi na piangin khat veivei Mangpau ah i pau hun a tam ciang a Zopa i paute i pau nopna tung pualpual lo dan khat hi na. Inah tua pen bang hi hiam cihleh tuna en pawlpi a zong pen maw nute pate siate na khat veivei aw hih khangno thupi tak ei na cihte uh na en leuteh, hih naupang thupi tak ei na cihte uh na en leuteh thupi i cih pen Sunday school khawng pungman hong pai lengleng ding. Tua ciang kikhop manman ding, worship ding ding cih teng hi ziau. Ahi zongin a Lai Siangtho sung i et tak ciangin a Pasian in tuate sangin a sangzaw amaute tung pan lametna na nei. Tua ahih manin a tu tung ka thulu ah ko Christ through you. Pasian in nang tungtawnin bang sem nuam. Paul in Timote lai a khakna bang ci hiam cihleh khangno na hihna hangin a mite neu et ding, mite simmawh dingin om keng. Om kei in, na kampau zia, na gamtat zia, itna na neih zia, upna na neih zia, sianthona na neih zia mite etteh dingin om in ci. Khangnote pen a hoih ciang bek aw hi zah ahi cih hi lo in a, ei teng khempeuh i etteh theih, naupangte pen ei teng khempeuh i etteh theih ding nangawn dong a Topan amaute sungah potential a piak ahi ve. Naute kiangah bang ci ka hiam cihleh nungzuite pen Peter khawng bek mah pen kum 20 val hi ding ahi ve. A dangte pen teenager gual kum 17, 18, 16 khawng zong hi mai thei. Tua hun a khensatna kician mahmah nei in a Jesu nungzui hi mawk ahi ve. In a tu hun a en i naute i tate tungah low expectation nei lua cih khat pen ka lungsim sungah a om den maw, ka vei mahmah thu khat hi. Tua ahih manin a tuni in a ken bangbang ci zel ka hiam cihleh naupangte pen nidang in a object dan a ki-en ahi ve. Amaute tungah kiminister, amaute thu kingetsak, amaute ah tungah Pasian na kisem ahi zongin ah Lai Siangtho sungah en leng amaute tawh en Topa na sem khawm ding. Amen. Amaute tawh eite khut kilen khawm a na sem ding, khangnote zong Topan nasia taka zang ding. Maw, in ah, Youth with a Mission zani zong gen ing maw, khangno. Hih Youth with a Mission cih bang pen Loren Cunningham cih kum 20 gual a pha khat in hong patkhiat ahi ve. Pasian in amah vision pia in ah, a vision a bang mu hiam cih leh leitung gamlim a et tak ciang a, zilaite in ah, continents te vat in ah, a den ciang a et et leh tua zilaite pen khangno naupangno a mu. Naupangnote paikhia in ah lampi ah Pasian itna thu ngen. Khangnote paikhia in ah Pasian itna thu ngen. Tua tak ciang aman zong Topa, hih pen bang na deihna hiam, Topa nang hih nong sapna hi ci aman khangnote organize in ah, tuni tawh dong ciang mawte Youth with a Mission cih bangin pen gam tampi takah lungdamna thu puak, lungdamna thu gen. En khat veivei ciang naupangte, khangnote pen amau upna a gen thei lo ding, Pasian na a sem thei nai lo, no hih ciang hi phot ei tutung, no recipient cih dan khat ahi. Tua hi peuhmah lo hi tuni in ah, tua i man naute zong tha tampi tak keima i mate Topan ka sungah hong koih thu tawh Topan note tungtawnin na sem nuam hi. Ka thangah diakdiak bang pen Topa Jesu nu Mary ahi ve. In Lai Siangtho siamten a gen ciang kum 12 pan 16 kikal pha ding hi ci, sapna a ngah lai, a ngah laitak maw. Pasian in a sap ciang, ken leitungah na vai lianpi sem nuam ing. Leitungah Jesu paisak nuam ta ka hih manin tua dingin ah nang tungtawnin nang tawh khut kilenin na ka sem thei ding hiam a ci hi. Tuni hi Topan i naute i tate tawh khut kilenin a vai tampi tak hawm nuam ahih manin ah tuni en zong i lametnate sangtosak ding hiam amaute tung pan. Maw, Sunday school ciang bek pai in ah, Lai Siangtho lon ngah cin ah tua tawh aw hi tai, hoih tai hi lo zaw in ah, amaute tawh khut kilenin ah Topa gam a dingin ah na tampi tak i sep ding om hi cin ah ken tua mawte in ka thu ka pai ma in ah hong gen nuam hi ing. In ah om ta mate. Ok. In ah tuni tak i theih theihsa in ahi zong ahi thu, hi Luka 15na sung maw themcik khat kikumpak nuam hang tuni tak in ah maw hun khat sungah in ah hih pen 17th century maw, 17th century painting khat hi in ah, na kawlpak vo maw, a vekin a kimu kei leh kilawm si e ka na. Ok, ngah ta hi maw. In ah hih a suaipa ci ding hiam, a paint pa i a min pen Rembrandt kici maw. In amah pen pachi suai siam mahmah hi in ah, hih prodigal son, tapa taimang tawh kisai zong aman hih i a mai-ah hih a soih ma zong aman na suai khin maw. In ah hih bang hangin ah a soih tawpna pen la sese ka hiam cih leh, hih a soih hun sungin ama nuntakna tampi tak hun khat lai pen awmian mahmah maw, hun khat lai awmian mahmah in ah hih a soih hun sung Ci ni hi a soih ma ci leng maw. Ina amah pen nuntakna sungah tampi tak haksatna na tuak kha. Sipuai hite zong na hoih nawn lo ina tampi tak a tuak khak laitakin ama i limtaka hi a khansa ciat tawh ci ni ei maw. A soih hi ina Henri Nouwen ina i sim nop le maw, The Return of the Prodigal Son a cih laibu sim leng pen thuk mahmah. Kei bang tutung ka class ah ka sang naupangte tawh ka class uh pen week 16 ahi ve, nipi 16 hi ina, tua nipi 16 ah ka devotion uh pen Luka 15 sung bek, hih prodigal son sung bek, thuk cih taka thuk. Tampi tak Topa Jesu in tua parable mate gentehna a gen tak ciang a thuk mahmah. Sudawng tuamtuam pan en ta leng la i sin ding khat na om. Topa in hong a thak a thak a hong hopih ina. Ni week 16 ngaihsun zen ni. Tua pen hih Bible bek pana devotion bawl koi viau vua. A thak a thak sin thak den. Sang naupangte tawh maw ina. Tua pen tuni takin a Thanksgiving zong ahi mah bang ina, tua a kigen nuam suak hang maw, tuni takin a hun tomno khat ina, hih pen Rembrandt maw, amah a suaipa ina. Hih sungah en leng, deng ciang ka thu a pa lo ding ahih ciangin a hong gen pak leng. Hih teng khempeuh pen Henri Nouwen bangin a pung sawng sak ahi ve, hih pen a kua, amah i a interpretation maw, a khiatna ina. Hih sungah en leng Rembrandt in a suaih tak ciang a diakdiakin a khut, a khut a veilam pen pasal khut dana suai ina, a taklam pen numei khut maw, numei khut a suai ina, tua pen a bang a gen nuam hiam cih Pasian itna pen pa bang beka hong it hi lo, nu banga maw, te Lai Siangtho sungah en leng zong om mah, akpi in a tanote a huai bangin ci ahi zongin maw. Tua pen Rembrandt in a ken bang nidang khawnga arts lim khawng ka et ciang en ziauziau e, in a khiatna zong thei mel lo, a hoihna zong thei mel lo. A hiang tutung hih Henri Nouwen kha lamah ei tapidaw te a ding kha lamah amah i devotion art te pen thupi mahmah. Pasian tawh a kizopna pen thuk lut mahmah i cianga Pasian it ngaungau ding vive hong suah maw. Ina leitung nate zong thupi mahmah mah hi. Ahi zong ina ka cihcih bangman sawtpi a nungtate zong kum za zong nungta kei ni. Ahi zong tawntung a ding Topa hih Pasian itna kan ina a thupi zaw leitung a om kei maw, i gen ding zong a thupi pen tua bek mah hi, leitung a thupi kei a ci hi kei ang. Ahi zong ina i gen ding, i sak ding a thupi penpen Topa itna. Ahih man hih sungah Rembrandt ina Pasian i hong itna pen pa bang le nu bang hi a ci a pongsang kei bang a ci la en ziau e. Ina a hiang Henri Nouwen a genna ka ciang aw, hi tak mah ta a maw. Pasian i hong itna cina hih a pungsuaih tung bekbek, hih arts tung bekbek panin zong Topa hoihna tampi tak thuk taka kimu thei ahih mana hih ka pai ma ina hih arts hong piah pak hing maw ina. A thu ah paisuk leng Luka a lian 15 tuni lawmten a cih theih tak, theih tak nak a Lai Siangtho sangkahte bel hi thei leh expository sermon khawng mah hih nuam se in a cih dan ina maw. Ken expository sermon dan ina. Tua hih mania topic zong koih sese lo, bang hang hiam cih leh topic khat koih leng mun kiu khat bek hong ensak ding ahih kei leh tua tawh a kisaite hong lasak ding cih khat ka lungsim ah om, hoih lo ka cihna hi lo maw, topical sermon, textual te hoih lo man lo a ci ka hi kei zaw a. Hih expository sermon en dingin a kiukiu pan mate Topan eite a dian hih Topa Jesu in hih parable a gen tak ciangin ah eite tungah bang hong gen nuam ahi tam, tuni takin ah Thanksgiving tawh kisai in ah eite in Topa in hong piak ding kammal bang ahi tam cih tawh kisai in maw kong gen nop thu hi. In ah a context en phot ni maw, in ah Luka a lian 15na en leng pen Topa Jesu in gentehna thum na gen ahi ve maw. In ah zan nitak Sia Kam in nuisak ziahziah zo ahih teh tuni tak bel dai hithiat lel ni maw. Ken tua bel kei hat ah gen thei mial lo kaih ciah zong hi kawm pah maw. In ah kei bang tha ngah mahmah in ah maw, ahi zong tuni tak pen hi diaidiai dan khat in ah pai ni in ah a sin kawm dan khat in maw, expository sermon khat a tangtang in ah en suk leng cin ah a context en masa ni maw. In ah a context ah bang kimu thei hiam cih leh hih parable thum, gentehna thum a masa pen laihilh zial i cia hong gen pak bo ci dektak liang hi. A masa pen Topa Jesu in a tumang gen mate, tua ciang sum mansuah, tua ciang tapa taimang. In ah hih sungah a context en leng a background maw, tampi i pai kei zo in a themcik khat en leng a background pen Luka 15:1 le 2 a kimu thei in ah tua pen bang hiam cih leh khatvei Jesu thugen a ngai dingin siahdongte le mawhneite tampi tak a hong pai uh hi. Farisai mite le thukham hilhsiate phun uh a, hih mipa mawhneite tawh kikhawl in an nangawn ne khawm hi a ci uh hi ci. Hih context hangah Topa Jesu in tua parable thum a gen ahi ve. In a tutung zong Pasian in Lai Siangtho pen Topa humop kammal kisam ahihna maw, in a hih context zong om sese maw, eite a ding in a khat veivei ka cih theih bang om hiam cih, aw, Lai Siangtho sungah Job ah laibu om kei le bel maw, thu um mite ah i tel zawh loh thu i tuak ciang i lungkia pahpah ding ci leng ci den. In Job ah Lai Siangtho i et ciang i tel zawh loh thu tuak mah leng Topa in it mahmah, ei a ding a sia gel lo cih thei i hih cianga lungmuang taka kiphul thei. Khat veivei ken bang ci kam cia, i haksatna khawng pen ei i kum moi deuh lai ci pang ne, kha sungah zong i moi deuh lai, Topa, ka haksatna vengsak o maw, vengsak o ci pahpah e. In tua zong Topa in zong hehpihna moi lai i cia khawng vengsak e. In a tawpnate Pasian in kalthak khat suansak nuam in, i haksatna, i piahtana khawng hong phisiansak nawn lo in, i piahtanate tungah phulzawh nang tha khawng guan e maw. Amen. In a tua pen Khristian nuntakna sungah, Lai Siangtho sungah bang a en leng Mate a lian 4-na hiam, sungah Topa Jesu in tuipi daisak ahi ve maw. In a nungzuite in, he, hih pen kua hi peuhmah leh cin a deng ciang nungzuite in, Topa, ka upna uh hong khangsak ve maw a cih leh Topa Jesu in a dawng lian lo in a pin a deng ciang a upna a khan theih nang, upna sungah a thut lung lut theih nang a, tuipi, huihpi tuihual tuaksak leuleu in a hiat tawh ciang daisak nawn lo. Ke, tuna tuipi tungah hong pai vo le upna khang nuam teng ci dan a hiang, Peter bel tuaksuk sam cih dan khat maw. In a i kha nuntakna sungah zong Topa in i upna level, level hong khat tak ciang khat veivei i piahtanate hong vengsak den nawn lo in a, piahtanate tua guah thuak zawh nang, phul zawh nang tha zong hong guan maw, hong picingsak zawh cih dan maw. In a tua ahih manin a hih sungah denga Job tawh kisai a, tua teng Job a tawh kisai i gen pakin thu um mite in i nuntakna sungah zong tuak kha ni maw. In a nung in a zong bang gen ka hiam cih leh, Pasian itna i tel semsem, i picin theih nang pen Topa itna zong i tel semsem kul ahi ve. In a i tel semsem ciang bang tawh kibangin genteh thei zel i hiam cih leh, naupangte pen nu le pa in it mahmah cih thei ahih manin a, mate a ci uh a nat ciang nu le pa in a sikhan a va paipih in a, za kisunsak na mahmah ahi ve. A nat mahmahte nu le pate tum ngawp in, heh in, nu aw pa aw hih nong hih cin tai lo in a, na semsem nu le pa kawi semsem, kawi tautau nai nai a cih kawm mah a. Tua pen kha sungah i khantohna khat zong tawh ki-en thei maw. In a i nuntakna sungah i tel zawh loh thute i tuak hun ma Topa in i it cih i tel mahmah nak leh, haksatna i tuah semsem leng Topa i pom semsemna hong hisak thei. A hiang i tel cian kei le pen tai pahpah, tai pahpah tha dih ve. Israel mite kum 40 sung i wilderness, sehnel gam sungah a om pen thu thum, piahtana thum nei ahi ve. A piahtana khat pen bang hiam cih, Topa in eite hong it taktak mah a hia leh ci thapai. Does God love us? Topa in eite hong it taktak mah a hiam? A nihna ah, Topa in eite hong khual taktak mah a hiam? Kimu thei ahi ve. Hih tuak in a, a lung uh kepah. Haksatna khat tuak in a, a lung kepah. Egypt gam ah om hi leng maw, hih dante tuak lo ding, ci pah, ci pah. A thumna, a piahtana uh pen bang hiam cih, is God powerful? I biak Pasian aw, hong hon zo dingin a vanglian takpi mah a hiam? Tua teng tawh kim veivei in a, Pasian in tua teng a awng ma dong, mate, a up theih ma dong ci mai ni. In a tua ahih manin a eite nuntakna sungah zong pen khat veivei i tuahkhak thute in a Topa in kei hong it takpi mah a hiam ci hong dongsak thei ahi na leh, Topa in kei hong khel takpi mah a hiam? Peter bang pen bang hiam cih leh, tui tungah huihpi le guahpi a nun lian le heh luai cia, Topa Jesu ko si le ong nang awlmawh lo maw ci ahi ve maw. Lai Siangtho in bel Peter ci lian kei hiang. Lai Siangtho siamte in a et ciang Peter kammal pen nungzui teng khempeuh i kigawm sang ama pau tamzaw hi ci ahih teh Peter a ci pong hiang maw. In a Peter bel na ci lian lo in a, Topa ka sih ding uh nang hong awlmawh lo maw ci. Topa Jesu in zong awlmawh lo hi keng e ci tuan lo maw in, a nuntakna tawh lak a nunglam ciang Jesu tawh hong kikhawlkhawl in a, singlamteh tungah Gethsemane huan sung amaute a ding a nuntakna pi a tuahkhak thu khempeuh mu. Singlamteh tung ama ding si a sihna, a nuntakna a vekpi a neih khempeuh a kipiakna a muh tak ciang, a laikhak a hatna sungah bang ci hiam cih leh, သင်တို့ကို သတိနှင့် ကြည့်ရှုတော်မူသည်ဖြစ်၍ Note pen hong encik mahmah, hong it mahmah, hong khual mahmah ahih manin na lungkhamna khempeuh amah tungah na suan un ci ahi ve. Amen. Pasian tawh a kikholh kum 3 kikholh a nuntakna na lengpia a, na khempeuh a neih khempeuh a sunkhiat a itna a muh tak ciang, ama in a tel ma in a, Topa nang ko hong khual lo maw? Si le hong nang awlmawh lo maw a ci pa in ah, nang hong khual mahmah, hong it mahmah, na khempeuh hong sepsak ahih manin ah, na lungkhamna pawlkhat a lian deuhte zong ci kei hi. A vekpi in ah Topa tungah suan in ci maw. Amen. Ei thu-um mite in khat veivei bel Topa i kisapsak lohna khong zong om e maw. Hih bel neu pian lel hi, Topa kul sam kei cih dan. A lian pian khong ah bek a Topa kisamsak cih dan maw. In ah Peter in ah bang ci hiam cih leh, neu ta leh lian ta leh na haksatna khempeuh uh Topa tungah paipih un ci maw. In ah i thu a pai kik ni maw. In ah hih thu tawh kisai in ah, hih context hang in ah Topa Jesu in ah hih parable gentehna thumna gen in ah, a tuamtuam a thumin zong gen leng zong kigen pak thei mah inteh maw. Pawlkhat in missiology lamte bangin, amau i missiological hih perspective tawh a et tak ciang ah bang ci hiam cih leh, aw, tumang i cih pen a man lam kithei hi napi in ah amah le amah ciah thei lo cih dan a maw te, na en ta ciang, aw, summang i cih pen a man lam zong kithei lo. In ah a neipan zon cih tak a zon kul cih dan ahi zong maw, tuamtuam na ki ahi zong ah tuni en tawte gen kei ni in ah, a diakdiak in ah 11 pan 32 tapa taimang tangthu themcik khat kikumsuk leng ut hi hang maw. In ah khat veivei ka ngaihsut ciang, theologian ten zong a ci in ah, kei zong ka ngaihsut ciang bang hi sa ka hiam cih leh, hih tapa taimang tangthu pen hi thei leh tapa taimang cih sang la, bang ci a, itna tawh a kidim pa tangthu cih khong hi leh kilawm zaw mahmah hi ve. Amen. Tapa taimang zong hi mah e maw. Ahi zongin ah a thu i et et ciangin ah amah i major bang ci a gen noppi Topa Jesu in ah hih thu thum en leng zong Topa Jesu in a gen noppi pen bang a hiam cih leh, muhkikna i hangin lungdamna, a mangsa khat muhna hangin a lungdamna. Ahi kei a neipa i a tu a it mahmahna, i sum neinu in a sum a it mahmahna, pammaih a sak mahmahna, pa in a ta a it mahmahna maw, ci-in a kimu thei in ah, hih sungah i vekin a Lai Siangtho zong tuni khong i sim man nai kei khak lo maw. Simkhawm zel ni in ah, nung in ah Bowling Green ah pai in ah bang gen ka hiam cih leh statistic tawh piah kai ve. Ken ci leng ki-um lo kha deih ciangah research bawlte i research a yah ci-in ah, thu um mi tu laitakin ah leitungah 2.4 billion ahi diam ne, 2.4 billion khong ki-om in ah, tua sung panin ah Lai Siangtho simte i et tak ciah hiah ken graph tawh piah e. In ah, research a kibawl ngiat maw, tua graph tawh pian a bang kimu hiam cih leh, pawlkhat in pen, kha khat, nipi khat in ah Lai Siangtho nih vei a sim percent bangzah. Christian te sungah maw. Tua ciang kha khat a khat vei a sim pen percent bangzah. Tua ciang kum khat a khat vei zong a sim ngiat lo pen 29% a mai ve. A koi bang ci peuhmah ding mate. In ah tua pen graph tawh pia in ah tua ahih manin ah tu-in ah eite sungah zong mate, i sim loh khong a sawt pianpian khong a om khak le ci ni ei. Um sam keng maw, in kha sungah nuamsa mahmah, Pasian it mahmah ahih manin ah Pasian kammal sungah nuamsa mahmah ding ci hong um ing. Ahi zongin ah i vekin ah Pasian kammal simkhawm ni maw. In ah khat, nih, thum. Tua ciangin Ni tawmkhat khit ciangin a nauzawpa in ama neihsa teng zuakin a sum tawh inn panin a gamlapi ah paikhia a, a sumte a phengzat gawp hi, ci. In ah hih sungah en leng Topa Jesu a gentehna maw. In ah bang kimu thei hiam cih leh, mi khat in ah tapa nih nei in ah, a tapa nauzawpa in, Pa, kei neihsa dingte hong pia in, kei ngahzah ding hong pia in. Hih sungah saupi na gen kei ni in ah, mihingte pen Pasian in hong bawl lim in ah ding a ka cih bangmah in thuhilh dan pian zong hong hi ding maw, tuni tak bel. In ah hih sungah mihingte i primary, Pasian i hong bawl cil in ah ei i hihna masa penpente lakah khat pen bang hiam cih leh, Pasian tungah a kinga ding, dependent dinga hong bawl ahi ve. In ah hih sungah hih a naupa in pen kei a, kei ngahzah ding hong pia in, ken ka ut bangin keiman zek ning, keiman zang ning, keima ut danin a zang ning cihna, Pasian kiang pan independent hih nopna khat maw, kimu thei. In ah hih sungah bang gen nuam i hiam cih leh, tu-in ah ei kha Christian te zong i nuntakna sung khat veivei pen independent pen thupi mahmah kisa maw, thupi mah hi. Ahi zongin ah hih Lai Siangtho sung bang en leng, Piancilna 2:15 bangah en leng bang hiam cih, Pasian in ei hong bawl cil lim in ah bang ci zel ka hiam cih leh, sang naupangte kiangah, we are primarily human being, not human doing. Eite pen Pasian in a hi ding, amah tung a kinga dinga hong bawl, human being, amah tung a kidependent dinga hong bawl ahi ve maw. Ina tua pen Pasian kiang pan i paikhiat liang nak le bang tawh hong kizom thei deuh hiam cih leh, Pasian kiang pan i dependent nop tak ciangin ah phengzatna man zong ei tuak lo ahi ve maw, hih parable dan hi leh. Pasian kiang panin ah i dependent nop hong i bangci dinga i kingak nop lo, i paikhiak nop, i suahtak nop leh ahi lam zaw kitung lo tuak hi e. Maw, ahi lam zaw kitun tuak lo. Ina hih sungah bangci hiam cih leh paikhia in a sumte phengzat ngawp hi. Tuna zani in a naute kiangah bang gen ka hiam cih leh, Pasian in hong piak resources te pen, resource i neihsa i cih tak ciangin ah i hun zong pah, time, talent, money. I neihsa Pasian i hong piak talent te zong pah, i hunte zong pah, i neihsate zong pah. Tuate pen dependent tan, keimah ut bangin zang ning, kei aitang ding pian a cih tak ciang bang tawh kizom hiam cih leh hoihzawkna in zui lo ahi ve. Ina tuni i ngaihsut theih ding thu thupi ka sak mahmah khat hi maw. Ina thuthukpi ina thusaupi ina gen kei ni. Ina i nuntakna sungah khat veivei Topa tungah i kingak nop lohna pen bang zong ina kimu kha thei diam cih leh, Topa ka neih khempeuh nangmah a hi ta maw i cih theih lohna khat zong hi pah thei maw. In khat veivei sawm a khat piak i cih khawng, cit piakna, lungdam koh biak piakna i cih khawng pen Pasian ei sum khawng a kisam hi kei. En khat veivei ei Topa Pasian a huh dan khawng a kinei e maw. Tua pen i piak ciangin a thu tampite lakah khat khawng gen pak leng bang hiam cih leh, ka neih khempeuh Topa nang a hi ta a maw i cihna hi ve. Tua in ei pen i phengzat ngawp theihna, ut bangin a mawte, bangci a hoih lo lam i tun theihna pan a hong kem ahi ve. Hih ka neih khempeuh Topa, Topa ka bangkim nang tung a kinga hi tang a maw. Khat veivei video khawng en leng hih pawlkhat in bangci thei hiam cih leh, kei bangmah lo sung pan a kipan hing ci. Ganhingte le mihingte i kilamdanna khat bek om ahi ve, i vek a Topa Pasian tungah kinga. Tua pen bang hiam cih leh hih sungah en leng Topa Pasian in mipa la-in Eden huan kho in a kem dingin a koih hi. Ganhing le mihing i vek a Pasian tungah kinga hi napi hangin i kilamdanna khat pen Topa in mihingte pen aman resources hong pia in a, nang sem in a, hih inla na khut i a sep thupha tawh ken hong pia ning ci-in a, tua bek. Tua bangah i sep leuleu tak ciang bang hi thei hiam cih leh, aw, kei tha tawh ngah ing ei, tua hi ve Pasian in a cihcih. Nuamsa in na ci theih ciang kei tha tawh ngah ing ci peuhmah ken a cih maw. Tua ahih manin a tuni a semsem in a hih sungah i om tak ciang a Topa kiang pan independent i hih nop loh ding maw. In a tua khat pen hih a masa in a kigen nuam suak a maw. Topa in pawlkhat in bang, kei bangmah lopi pan a kipan ka hi ve. Bangmah lopi pan na kipat leh tua ngaihsutna bekbek, sipuai i bawl theihna ngaihsutna bekbek zong Topa kiangah hong pan hong pai hi ci den ka hi ve. Bangmah lopi pan kipan cih om ngei lo. Tun a haute zong en leng Pasian i a piak resources khat pan na hong bawl khia bek. Hih pen kei bang thuksa mahmah ing maw. Hih bangci dia, aw, hi ta i cih pah theih ding ahi kiam, thuthukpi khat koi pan ei mihing pen Pasian in ei pen dependent being i hih lam mangngilh ngei lo ding hi hang. Halleluiah. Topa tungah a kingate i hih lam mangngilh ngei lo ding hi hang. Nuamsa i sep thaman tawh ne mah ni, nuamsa mah ni. Ahi zong tua sep theih nang tha hong pia, i sep theihna a na mahmah zong Topa kiang pan hong pai hi. Leitungah Pasian bawl lo a a om bang om mawk. I ngaihsut theihna zong Topa hong piak hi lo maw. Mate, tua i mana Topa tungah a dependent te i hihna maw. Hih tapa taimang tung pan. Tua hi manin a dena kong cih banga thulu hong nguang lo hing. Bang hiam cih leh verse by verse en nuam zaw i hih manin maw. Ina, hih sungah sim leuleu ni ei leh, a sum neih khempeuh a zat mang khit ciangin. A sum neih khempeuh a zat mang khit tak ciangin a ci. Tua pen ama lampa ahihna, ama lampa a khelhna hi na, ama i control theih loh context khat om. Tua a omna gam a kialpi tung. Tu laitakin ah Pasian tung panin a dependent kisan kei hi thei ngei ci mah ni teh. Zong tawmvei khawng khom kha mah ni hang. Maw, tawmvei khawng pen, aw, mai, tawlkhat khawng pen ei le ei zong hi ngawp thei mah ni. Ahi zongin ah, gentehna na kialpi na tung kei le zong, a cidam lai ah te na sem thei zatzat ni na. Tua ciangin a bang cia le hi sim leuleu ni. A tawpna ah, thu ngaihsun thei a, ka pa nasemte khempeuh in, gaihzawh lohin an khamval nei uh a, tu-in a pa kiangah a ciah kik dingin a pai hi. Ahi zongin inn a tun ma-in a pa in na galmu a, hehpihhuai sa mahmah ahih manin va delhin a tapa gawng koihin. Ar bang hiam cih a cin Lai Siangtho ahi hi pen hih takna tawh kisai thu khu kisai question suna ci. Ama nuntak sutna tu le tua i dinmun le ma ci. Tuni kei hi tengah om lai kaih te ken mate. Nak le i ci hiam cih le Pasian tung le maw i leng. Pa aw, bang dengin ah make me ci pa aw. Zonong kap ina ta sungah om repentance. Mawhna uh kisik un. Amen. Judah Iskariot na gawh ning mawh kisik kikna taktak i cih pen bang tawh kibang hiam cih le khuai i taktak. A nihna pen a kisikna tawh khawl lon Topa kei mawh tanga ci tapa taimang bangin ah mawh i nge a cih tawh khawl lon a kihei in ah Topa lam a kizotna, Topa lam hong nawhna pen tua pen true repentance kici hi. Halleluiah. Topa in mimal kim hong telsiamsak ta hen. Ina khat veivei i hilh ciang bangbang tawh hilh ko hiam cih leh true repentance i cih in dimension thum nei hi ci maw? Intellectual, emotional and volitional. Intellectual na theihna aw kei khial ta mah tanga Topa kei nang neihsa nang tung sa hi sungah tapa taimang in zong tua thuak ai ve hi tengah en leng maw? In a mawhna kithei khansa tua tawh man lo na volitional a kici ahi action pa maw? Pasian lam hong kihei ta. Tuni tapidawte i nuntakna sung en leng tampi tak pen volitional pa lo. Kisik. Aw zong kapzel, khulsei bang kibawl le kapzel, kapzel. I khitui zong luang, khitui zong kihau mahmah hinte ci ci se. Ina tua tawh pen Pasian lam a kihei a nuntakna kimanawh lo. Mate, tua hi mana zani naute kiangah bang gen ka hiam cih leh tua bang ka cihte kei mahmah zong a kici hing maw? Naute kiangah bang gen ka hiam cih salvation khit ciangin a sanctification hong pai hi i cih cih tua maw? Topan ama tapa Jesu lim le mel suna eite hong bawl nuam, Pasian lamah a kihei. Tua pen repentance i a aspect khat ahi ve. Kisik taktakna sung a pa maw? Tua a pa kei leh i ngaihsut ding kisam. Tua i man a pa hi ci ahi zongin a tun ma-in a pa in na gawng na galmu a hehpihhuai sa ahih manin va delhin a tapa ngawng koihin a nam hi. Hih sungah sermon tampi tak kibawl ka cihna sungah sermon khat pen bang hiam cih leh the prodigal surprise. Surprise na ngah ngei uh hia? Kei ka nun ka tu hi ciang kum 10, oh, ka kum ngen zel veng mate. Kum 32 sungah ci mai ni ei, ka kum ci zo kaih te, kum 32 sungah surprise khat vei ngah ngei kai ve. Ka ngah pen nungkum sawn hiam, nungkum hiam tel lo. Ina ka sang uh ah, ko APNTS Myanmar Kawlgam sang naupangten thei vet lo e, pongman worship mah hi na, kei zong pongman worship ding ci. Hi dana pai e, tua le lawmten mei a ding cia mei khong sum hi dina a bang cia le ci bangmah thei lo, amau kek hong tawi ina. Surprise, ei Kawlte ci dan le surprise hong taih maw. Surprise hong taih ina, sangah nasep lu hong lungdampihna uh a surprise hong taih maw. Ina hih sungah tapa taimang pen a pa in itna tawh a kidim a pa in surprise na taih ahi ve. Ama ngaihsut pen, pa aw, na inn ah om nasem bangin ci leng zong sang zo lo mai deih ciangin ah, pa aw, na kawm sila bangin ah kei hong bawl in ka ci ding a cih pen a pa in ama ngaihsutna tawh a kilehbulh a lam et het lo. Khat ah a pa in ah a galmuh phet in ah na delh in ah hehpihhuai sa mahmah ahih manin va delh in a tapa ngawng koihin a nam hi ci. Hih Lai Siangtho first century hun sungin a context Lai Siangtho siamten a ngen tak ciangin ah a diakdiak in ah papi khawng tai ngei lo hi ci. Papi khawng a pai le damdam a pai, papi khat tai vava cih khawng om lo hi ci maw, amau context ah. Ahi zongin ahi Jesu in a ngen tak ciangin a kanval khat a, ngeina kanval a Topan a tapa, hih pa in a tapa it lo mahmah ahihna manin ah ngeina om ngei lo khat kanval nangawn in ah va delh in ah va ngawngkawi in ah nam in ah a tapa ngawngkawi in ah kap hi ci. Vok kuang ngei pan hong pai khat pen zong namtui khol lo kha ding ahi na. Ni tampi zong an ne zo lo ahi cia gim mahmah kha ding, kei bang ngaihsunsun e, kawi in nam cici leng pen a khat veivei ngaihsutsuk sa pong e, imagine maw. Ina, aw, a pai a itna. Lai Siangtho Marku a lian 2 a hiam sungah en leng bang kimu thei hiam cih leh, miphakpa khat in ah Topa Jesu kiangah hong pai in ah bang ci hiam cih leh, Topa aw, nong damsak nop leh hong damsak thei teh ci ahi ve. In Topa Jesu in ah hong damsak nuam mah ing ci-in ah Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, a khut tawh lawng in ah ci sese in damna a pia i ci. Topa Jesu in mi khawng a gal pan zong a damsak zel ahi ve. Mate Lai Siangtho sungah tampi tak kimu thei. Ahi zongin ah mi phak khat i cih pen amau pen a phak natna uh a kilawh thei nam contagious ahih manin amau pen kituam koih. Hih mi phak pa pen gentehna in ah papi bang hi leh pen a zi in zong a khut tawh a let zoh sawt mahmah ta ding. A tate in zong a let loh sawt mahmah ta ding, kawi ding ci nai kei aw. Mi limlim hi a kawi a let loh pen a kum bangin pai ta ding. Ahi zong Topa Jesu kiangah kilawm kisa lo lua. Ahi zong Topa Jesu in kei hong damsak theih nang power nei. Ahi zongin ah kei mi phak khat hong lawng ngam, hong damsak ngam ding hiam ci-in ah Topa nang nong damsak nop leh hong damsak thei teh cih leh Topa Jesu in a khut tawh lawng in ci sese. Tua pen Pasian hong itna hi. Topa Jesu in hih pa itna tawh kidim pah ngen ciang vantunga i Pa zong kha lamah hong pongsawngsak ahi hi. Tua ahih manin ah tuni Topa Jesu in a gal pan damsak ziau thei lo hiam? Lawng in a damsak hi sungah en leng a pa in a kawi in ah, nam hi delh in ah ci maw? Nam hi ci, tua hun lai en bel tu tungah i et ziaute khawng a tai velvel, tute khawng zong tai thei le ci lamdang kisa khol lo ding. Ai, a context tawh limtakin en leng Topa Jesu in pa i hong itna bangzah in lian hiam ci a hih parable sungah a na gengen ahi ve. Halleluiah. Topa in mimal kim hong telsiamsak ta hen. Khoi simsuk lai ni maw, man dekdek pian ta hang ei. Inah 21na i vekin a sim leuleu ni. A tapa in, Pa aw, Pasian tung le nangma tungah ka khial khin hi. Na tapa cih dingin zong ka kilawm nawn kei hi, a ci hi. Ahi zongin a pa in, na nasemte, a nasemte sam a, hong manlang un, puan hoih pen hong la unla silhsak un. A khutme ah zungbuh bulhsak unla, a khe ah khedap zong bulhsak un. Tua ciangin i bawngno limci pen hong go unla, lungdam pawi bawl ni. Ka tapa a sisa hong nungta a, ka tapa a mangsa hong tungkik hi, a ci hi. Tua ahih manin lungdamna pawi bawl a kipan uh hi. Hih sungah a lunglut huai mahmah Topa Jesu in a genna ah, nidang ka simsim hang ka muh ngei loh ka muh khat pen lungdam ko liang kai ve hi ka muh teh. Aw Topa, nang kei hih zah a hong it maw? Hih sungah en pak ni. A tapa in bang ci hiam cih leh, Pa aw, a kawi khit ciang, Pa aw, nang Pasian tung le nangma tungah ka khial khin hi, na tapa cih dingin zong kilawm nawn keng. Hih sungah verse 18na en ni ei. Aman a pa kiang ciah ding hong ngaihsut teh, a ngaihsut pen bang hiam cih leh, na tapa cih ding zong kilawm nawn lo ka hih manin ah, na nasemte khat bangin bawl in cih ngen zong ngen siat man nai lo, a pa in khawl in, khawl in. Koi manlang takin a puan hoih pen va la, zungbuh hoih pen va la, khedap hoih pen va la. Ei hi leng pen koi pai o, na mawhna teng ngen, khat khit khat ngen. Hih sungah Topa Jesu in hih parable a gen tak ciang, kei hih ka simsim sung ka lung ngaih sungin ah, Topa in bangzah takin, Pasian in eite bangzah takin hong it. I mawhna khawng maw, mihingte in bel na mawhna hong sut o, khoi ngen o, nang bang teng sem khial ci. Pasian in i mawhnate nangawn i ngen ding, i pulak ding nangawn hong deih lo hi mai ve aw. Ken tel zo ing, ken thei zo ing, gen kul nawn keng, hoih ta. Pau nawn ken, pau nawn ken, puan hoih pen la un a ci ahi ve, halleluiah. Kei bang thuksa mahmah e maw. Ei leitung mite in pen ki bang ci a khat a mawh leh, pawlkhat bang hi leh ciang, nute in bang i neu lai leh ciang khawng tawh ngak khol maw, kei ngen dih o. Hih sungah a pa in ah, a kampau tawh teng gen ning e a cih zong man nai lo. Kong ngen dan ding thei kei mah ing, ahi zong thuksa mahmah ing ken. Jesu in Pasian itna a pungsawng hih pa i a gen le tapa taimang pa a gen khat veivei mi tampi takin ah mawh kisa lua, khial kisa lua, kei koi bangin ah Pasian mai zong ding. Pawlkhat bang a bang ci diam ci, i mawhnate pen Pasian mai a khat khit khat kilak datdat dingin ah Pasian in. Hih sungah Jesu in a gen nai le, i pa pen itna tawh kidim lua ahih manin ah, pau nawn ken, ngah ta, nong ciah limlim pen ka lungdam ta hi. Puan hoih pen hong la un, khedap hoih pen, zungbuh bulh pen hong la un ci-in a tawp dong pausak man lo zen ahi ve. Amen. Pa aw, na nasem khat in bangin hong bawl in a cih dong pausak man lo. Hoih ta. Pasian i hong itna pen tua zah hi zen ve aw. Tua ahih man tutung Thanksgiving ah i lungdam ko ding tampi takte sang Topa itna hangin a lungdam ko ni. Deng ciangin a themcik khat tua tawh hi i man ciang hong gensuk ning. Bangzah takin Topa in ei hong it. Bangzah takin a Topa in eite hong khual, eite ading hong sepsak. khat veivei bang ci thei ka hiam cih leh, ei i foundation Pasian itna i tel mah a tunglam kikah to ngawp e. Ina tua pen kei bang cidam huai sa keng maw, i tapidaw nuntakna Pasian itna i tel mahmah nak leh nunglam ka thungen kha bang ci ka hiam cih leh, Khristian nam nih om hi ci ka hi ve. Nam nih sungah phi vive hi na, khat pen a phunphun le a phatphat. A phunphun i cihte pen Pasian itna tel lo ci mai ni ei, siang ngen i Lai Siangtho tel lo, Pasian itna tel lo ahih manin haksatna khat a tuak nak le phun pah ding a i cih dan mai na. Ahi zong a phatphat i cihte pen Pasian in it cih thih thei ahih manin ah, a tuahkhak a haksatna tungah zong Topan kei hong it ahih manin ah, hih pen kei a dingin ah Topan khial ngei lo ding hi ci ahih manin ah phatphat thei ci-in ah gen ing. I ni sungah en leng Pasian itna bangzah takin lian mate. A kam teng zong mansak man nai lo. Ei leng pen khoi zong muanhuai ding na hiam aw, zinglam khawng ciangin ah nong kitom kik leuleu ding hiam aw, limtak en phot nei, saung cih kala cih khawng zong om mai thei maw. Saung cih kala cih khawng, ahi zong a pa in ah nong ciah limlim ka lungdam lua hi, pau nawn ken. Puan hoih pen silhsak un, khedap hoih pen bulhsak un, zungbuh bulh pen bulhsak un. Hihte expound nawn kei ni maw, a khedap a puan a zungbuh cihte in ah an paisuk zatzat ni. Man kuankuan ta hang in ah. Tua khit ciang bang ci hiam cih leh, hih sungah khat en lai ni hei. Hih sung tawh khawl leng hi, ahi zongin a tuni ka lungsim ah hih khat en lai leng ut ing maw. Mi pawl, ei pawlkhat a dingin ah zong a kisam kha zong hi thei. Sim ni i vekin ah tua laitakin, tua laitakin a tapa uzaw pen lo kuan hi a, vaicia inn hong tun kuan ciangin lamna le lasakna gingte a za hi. Amah in zong nasemte khat sam a, bang thu om ahi hiam? Na naupa hong tungkik hi, cidamin hong tungkik ahih manin na pa in bawngtalno limci pen go hi, ci-in a nasempa in a dawng hi. A nuai a simsuk lai vet ni maw. A ta uzaw pen a hehsuak mahmah ahih manin inn sungah zong hong tum nuam lo hi. Tua ahih manin a ta hong sung tum nadingin a zol hi. A tapa uzaw in, tu-a beisa hun sung khempeuh na nasemte khat bangin nangma adingin na ka sem a, na thute zong kong nial ngei het kei hi. Kei bang hong pia ngei na hi hiam? Ka lawmte tawh pawi ka bawl nadingin keel khat nangawn nong pia kei hi. Ahi zongin hih na tapa in na neihsa khempeuh numei paktatte tungah zangmang khin a, hong ciah kik ciangin bawngtalno limci pen na gawh lai hi, a ci hi. Hih sungah thu khat bekbek en pak nuam hang maw, in ah ka gen noppi pen dengah a mai-ah Pasian itna tawh kisai themcik khat ka thukhup man ngen nuam ka hih man. Hih sungah thu khat bekbek i et nop pen, a ta uzaw pa, a pa tawh a omkhawm pa pen a hehsuak mahmah ahih manin ah inn sungah zong tum nuam lo hi. Tua ahih manin a pa pusuak in ah va zol hi ci maw. Hih sungah en leng khat veivei Henry Nouwen i a gen khat tha ka ngah mahmah khat zong hong hawm sawn pak vet ning in. No, aman bang tawh zong etkak hiam cih leh spiritual level, spiritual stages. Kha lamah na level koi hiam cin aman hih enkak in a tua pen thuthuk sa mahmah ing. Nang a naupa dinmun mu ahih kei leh a upa gentehna pakin a upa ci leng. Hih sungah hih teng i a thu, hih teng a hehna a thu en leng pen a naupa, a pa in sia mahmah khin hi napi in a pa in itna a lah, a letkhan, a pawi a bawlsak pen a upa a heh ahi ve. In a tua a lai ka simte kei bang khat veivei ka nuntakna sungah keimah man teci hong pangpak ning in a, ka sangkah lai, ka teci hong pangpak ning in maw. Ka sangkah lai na bang hiam cih leh, kei pen lai hanciam kisa mahmah. Ka neu pan ka pa pen sangsia maw, lai lam ahih ciang, lai hahkat pen ci mai ni hong sawl den ahih ciang a, ka neu pan pen, kei hih theih zah hanciam ding ci, hanciam mahmah Lai Siangtho sangah zong hanciam mahmah in a, tua pen haksa mahmah ngei e maw, in Lai Siangtho sang kipat cia haksa sa lua. In khat veivei bang a puak khong i pai nang sum om lo cih dan maw. In a haksa kisa mahmah in a, themcik khat hong pai kik pak ning, ken tetti hong khan vet ning maw in a. Hih mai in a hong soh kik ni in a, Pasian ka muh, hih sungah naute kiangah zani bel gen ta ing in a, no a lian nute paten zong za nai lo ding noih te, themkhat hong ngen vet pak ning hih ka ngen mai in a. Kei pen ka neu pan ka nu le ka pa in a Pasian nasem dingah hong piak maw. Hong piak in a hiang kei lian pen kum 15 ka phak masiah ut lo. Kei pen a sudaw khawng ut la ka siam kei hang maw. La bel sa thei hang, ka aw bel zang nop lo a cihte pawl. Inah, in siavuan khawng ut, ka ut a tuamtuam om hi a, sia JK bang tawh kilehngat lian dan tua lam ah maw. Inah, in tua pen kum 15 ka phak ciang dinga ka cih dan mah, tapa taimang dan mah a thu ngaih, ka thu ngaihsut pen bang hiam cih ka sih ding lau lua kum 15 ka phak a. Kum 15 ka phak ma deuh teng kei si leng cinah tua pen lau cih taka lau in ka nu kiangah dong den, nu, i si leng vantung gam i tun nang bel Jesu um leng a kitung maw taw ci ka nun hi ta ven. Jesu in sepsak khin ci, amah zong Lai Siangtho lam a tel tampi tel lo a ci a gen thei tuan lo e. Inah tua pen um zo lo e. In ka cih dan mah ei pen letsong manpha pipi khong a sang ngei lo dinmun pan a kipai ahih ciang a manpha mahmah Topa Pasian in a tapa hong pia sang ziau dia cihte koi bang a maw khat hi pong e maw. Hi manpha mahmah le hong pia thong mawk di maw cih dan khat. A kisam khat om hi le kilawm sa pong. Inah tua pen lungmuang thei vet lo e. In lau den ka sih ding maw. Lau cih taka la aw ci. Guah bang zu in van bang thum le pen a la. Topa pai nai kei o maw, pai nai kei o. No na hi ngei duam thei lo. A yang thu limtakin ngaihsun leng pen hih pen i ngaihsut mahmah ding thu khat hi e. Si ngeingei ding cih a kithei ahih manin maw. Tua pen lau den inah bang cih ding ci ka lauhna khempeuh zong ka nu khe ngen ngam lo inah zan bang hi le nguah zu inah van thum le pen u Topa Jesu tuak le maw ci ka mang banga. Ka mang banga Topa Jesu tuak thapai. Inah bang ci hiam cih leh i zak ngei dan teng khong mah mang mat e maw. I zak ngei dan teng mah mang mat in, i zak ngei pen Topa Jesu hong tuak ciang mi kim khempeuh tualpi ah i zak ngei dan maw kikaikhawm ding inah Topan amah a um teng Jesu in la to ding, a um lo teng hell pai ding cih ciang. Tua pen ka mang a, ka mang mat thapai pen ka sang tualpi uh, ka khua uh a ka sang tualpi uh, ka hausapate inn ngei teng khong uh a mi kikaikhawm zihziah in Jesu pen dawksuk takpi a Jesu lim i muh dan mah. In tua pen mi leng to kei leng thei vet lo. Ka khe khong kaikai dan ci. Tua ciang lau lua Topa kei ci thu zong ngen e, a tampi zong ngen thei Topa kei nang um nuam lua ing, vantung tung nuam lua ing ci. Tuni tua dan khong i hih kei le zong mawng a ngaihsut huai mahmah e. Jesu hong pai kik takpi ding hi maw kai ciat lau mahmah. Tua pen tua dana om inah zong ihmu thei lo. Sawtpi tak kuamah zong mi tampi tak ngen ngam lo, a yang ka nu bel ngen den. In tua le ka nun bangbang hi le cinah Sia Pau Lian Mungte khulseih bawl ding ko, Khamtung Dimzang a ci ei cinah tua pen kei zong tutung pen Topa aw, nang kikheh piangthak a cih pen ut ing, vantung gam a ding khamuang a cih pen ut lua ing Topa. Koi banga ken nang sang ding, ken la um thei lo a bang a ci mawk kha cina sa lua. Kum 15 pha. In tua pen ka pa in ka zan puan ding teng khong puaksak tua tawh Kawl Dimzang va pai. Va pai na tua pen khensat sitset Topa tutung pen kei vantung gam tung ding sa ciah ding. Hih khamuang sa ciah ding ci thu ngen ki-ap. Tua le siapan zong ni khat ni nih ni thum ni li ngen ngen ni li ni, ni thum ni bei pen mah nei thei nai lo. A bang ci peuhmah kei ci. Tua le a ni li na, a ni li ni ciang a a ngen ngen zawh Topan ei bang hangin a ei Adam mate Adam hangin a bang hangin a ei mawhna ngah hi Adam in ei koi ban hong represent bang hangin a Khazih hong sepsaknate ei teng tung hong tung thei cih teng ka ngaih ngaih tak ciang a ka sungah khamuanna khat le aw hih pen Topan kei hong it lua mahmah ahih ciang a hi hong pia hi zen ahi ve maw. Pasian in kei hong it bek lo Jesu in zong kei hong it lua ahih ciang a ken sepsak ning cin aman hong sepsak cin a ka ngen dan ding pen a thei keng ahi a tua lungnopna san theihna khamuanna khat ka sungah hong tung. Ka lungdam lua ahih ciang a kei bek bel aw nuam lua e. Bang ci dia tan 10 ong leng zong hi dan in a ei ta ta ci pai ni lungdam kei ni maw in tan ka tan ong sian thuan ma ka tan 10 on kitel ma deuh bel hi na. Ka ngen nopna ka lungdam thei penpen ka lungdam penpen hun sanga ka sungah nopna lungmuanna hong nei. Ka neih tak ciang a nitak ding ngak lah lua nitak bek a teci pan hun kihong ahih ciang a. Ina a nitak tak ciang a kei zong teci worship zawh te teci pang dik kihong deih teci zong limtak a tu ngam lo hi dan a tu khilkhia le ka din ding a ol ding a. In ka khe khang khol tu pian. Ina teci panna cih lian te kei pen taito lian ding. Topa Jesu in kei a ding hong ciapsakna ken sangtang, tu-in ah kei ka si zongin vangam tung ning, ka nuntak laisiah Pasian nungzui ning, Topa a ding nungta ning ci-in ah ngen ding ci tampi tak zong gen thei lo. In ah tua pen teci pan hun a hon liante kei zong tai phei. Bangteng zong ngen ka hiam thei lo, ka ciapteh lai pen Topa in kei a dingin a hong sepsakna, kei hong it mahmah ahih manin ah tu-in ah ka nuntak laisiah Pasian na sem ding, Pasian nungzui ding, Topa a ding nungta ning, tua teng ka cih theih bel cian e maw. In ah tua pa kipan pen nu le pa in sawlna ci lo zong keiman khensat in ah tan 10 on lian ciang leitung sang a zom nawn lo in ah Lai Siangtho sang pai cih dan maw. In ah hih tua dinga kong gen tak ciangin ah Lai Siangtho sang ka tunte hamsa sa mahmah, hamsa ka sak hun tam mahmah e maw. In ei lah nu le pa nong thau i hi in ah bangci dia, sum a kicing ziahziah a zong i ngah loh hun om ci ni maw. In sang sum pia leng i zat tawm ding om lo, i zat tawmte zang pak leng sang sum kipia zo lo ahih ciang i min na kisuang velval ziah ci. I min kisuang ahih ciang nuam mawh kisa veve e maw. In, aw, laiphi hun ding nipi nih tung ta, tua ma a na sum batte uh nong piak kei uh leh no laiphi thei lo ding cih ta, ei lah lai hanciam mahmah ciang phi nuam lua. Ta kei bel laiphi nuam ci. In tua dan i hih hun khawng tam mahmah hi hang, tuate bel tampi gen kei ni maw. In tuate khempeuh zong Topa in ama hoihna hong muhsakna hi, eite a ding hoih zaw sa ahih man. Ahi zongin ah tua sungah bang piang kha hiam cih leh hih a upa, hih a upa banga ka lawmte pawlkhat pen banga le a min gen lo ka, a gensia thu hoih lo a gen hi keng in ah hih a upa bang ka hihna hong gen nuam ing maw. In ah ka lawmte pawlkhat pen lai zong uk mel lo e. In lai zong en se lo, amau nu le pa in sawl ahih teh cin pai in, ahi hang sum khawng hau thei mahmah. Sum khawng hau thei mahmah, nuamsa mahmah e. In amau video khawng en en e. In tua pen bang, koi bangin a thu ngen ngei zen ka hiam cih leh, ka biakinn uh chapel, Khuk chapel a cihna pai in a khuk den in ah, Topa, nang hih ka lawmte lai zong a uk lo, Lai Siangtho zong a sim lo, thu zong a ngen ngei lote nang thupha piak cih tak a pian a kei cianga amau kilawm lo sa mai e maw. Hih ka simte Topa in kei ho. Hihte khawng no na hi ngei om thei lo, mate khawng Pasian thu zong uk lo, thupha hoh sang dep cih khawng mata. Ei a thu ngen ngen teng khawng in khangto thei lo cih khawng e. Kicit hih a upa in a ci ahi ve. Hih na tapa a ut banga gamta, numei paktatte tawh kikhawl a neihsa khempeuh a zang mangpa, bang hang nang hih teng tawh kipia mawk ding ci e. Tua pen hih Henry Nouwen i a lai ka sim leh hih reflection ka bawl sung pa Topa in tua teng suak kik sang mawk. Tua pen kei zong tua hun lai-a ka ngaihsut teng phawk e. Siang ngen leng Pasian mai-ah tua bang a kici hi zen ahi ve. Hihte khawng kilawm lo, kei a kilawm zaw a kici dem maw. Hi na kei Topa ken nang hong it mahmah, kei nang nasem dinga kei kuankhia, na khempeuh nusia, nangmah nungzuih ding khensat a, kei hamsa mahmah. Ahi zong hih zong thu a ngen lo, lai zong a hanciam lo ten thupha sang mahmah, kilawm kei sa mahmah a ci mai kai ve. Hi na tua pen Topa nasia taka hong hopihna khat veivei eite nuntakna sungah zong Pasian itna pen lian mahmah ahih manin ah, aman mi khempeuh adingin a kicing mawk ahi ve. A hoih lote adingin zong Topa in ama kiang a zot naknak le hih tapa taimangpa pen ken ka ngaihsut ciang ama ngah ding share pen a lasa ahi ve. A pa bang hileh pen, ei leitung pate bang hileh pen, aw, na ut le inn ah om uh, ahi zong nang share teng ngah ta na hih teh nang bangmah na kilamen nawn kei o maw, kici dei ve. Ahi zong a puan hoih pen tawh tuam leuleu mawk, zungbuh hoih pen pia leuleu, khedap hoih pen buhsak leuleu. Pasian itna hehpihna pen mi khempeuh adingin a kicinna hi. A upa in kilawm i kisak lohte mah zong Topa in na it hi ei. En bel ei khawng a hoih piante mah zong muta thupha tawh kilawmsa deuh e. Ahi zong Topa in eite hong it mahmah ahih manin ah, hih sungah hih thu maw, hih thu tawh a khawl nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni Pasian itna Thanksgiving tungah maw, ka thukhum nadingin ah, hih sung khempeuh i et tak ciangin ah, dinga ka cih bangmah topic hong guang lo ka hih manin ah khat bek focus lo a tangtang a en hi hang maw. Hi na Topa in eite adingin a kisamna na a hong hopih ding cih ka thungetna hi. Hi na i gen nop bulpi pen Topa itna bangzah takin lian hiam? Korin nihna a lian 5 a neu 21 pen Lai Siangtho siamte in ah The Great Exchange ci ahi ve. Kawlpau in ci leng cima taw lele mu ahi diam? Ei pau in ci leng a lian mahmah kikhelna. Pasian i hong itna pen bangzah takin hi hiam cih leh hih i gen banin ah Pasian i hong itna pen bangzah takin lian hiam cih leh Topa Jesu i zakzak bang kiza mun hiam cih leh, Pasian in Jesu in nang tang dingin a hong sihsak hi. Na up leh vantung gam ngah ding cih tua bek hi lo. Ina bang hiam cih leh, ei teng khempeuh i nuntak zawh loh, Pasian mai-ah a kicing sitset paubanna a nei lo nuntakna zong hong nungtaksak ahi ve Topa Jesu in. Amen. A sihna bek tawh eite i kilawm sihna hong sihsak hi lo. Maw, i zak den a tamzaw i zak pen bang hiam cih leh, Topa Jesu na mawhna tang dingin a si hi. Tua bek hi lo hi aw, Jesu in hong itna. Eite i nuntak zawh loh Pasian mai-ah, Isaiah in bang ci, a hoih pen na nasepna Pasian mai-ah belpuan sia bang hi ci. Ei teng khempeuh i nuntak zawh loh Pasian mai-ah paubanna a om vet lo nuntakna Jesu in hong nuntaksak ahi ve. Tua pen hih Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, tua khempeuh pen Jesu i a sepsa khempeuh pen the great exchange. Tua khempeuh pen amah na khul hong tak ciangah tua pen nang tungah hong kilua hi ci mawk. Tua ciah bang hangin a dengah i laksak, Pasian mai-ah kei hong dikdik, na dikna nong tangsak hi a cih pen tua hi ve theology ah. Amen. Dikna hong tangsak a cih pen hong sihsak ziauhna bek, ei a si nawn lo ding i up mana hi lo. Jesu limtaka Pasian lungkimsak nuntakna a nuntak mana tua khempeuh tuni eite tungah mawh nei lo mipa pen kimawhsak in a mawh nei mahmah nang tungah tua khempeuh hong kilua e, hong kilele hi ci zen. Amen. Tua bek tham loh khat om lai kiu khat. Tuni ciang dongin a Jesu in bang sem lailai hiam cih leh, Pa taklam a tu in a eite a den a hong thumsak hi ci Paul in a Rom ah. Tua ahih manin a tuni ute naute, bangzah takin a hih Thanksgiving ah thu tampi i lungdam koh ding om mah inteh, tuate banah bangzah takin Topa hong itna, Jesu in eite a ding hong sepsakna lungdam koh huai lo ding maw? Tua ahih man Khristian nuntakna i gen tak ciang zong hih foundation a om kei leh Khristian nuntakna kinungta zo lo ahi ve. Pasian lungkimsak nuntakna, Pasian a dingin a nungta, Topa deihna sem ci khong hih itna i tel masiah kinungta zo lo. Pasian itna na tel semsem leh hih zah a kei hong it Topa dinga a tapa in a pia in, pia in a cihna pan hong bawl in, na ut bangin hong bawl in, kei na deih bangin hong bawl in a cih theihna pen itna, ka pan hong san leh tua ci ding ing a ci hi zen ahi ve. Tuni eite in zong Topa itna tel zen hi leng, Pasian Topa na deih bangin kei hong bawl in i cih ding pen hamsa lo zaw ding hi. Khat veivei i tel loh man hi zaw hi. Hih foundation om lo ahih man a hamsa kisa mahmah hi. Dinga kong gen masak David Livingstone te khong, Peter bangin a bang ci hiam cih leh, Topa Jesu, ko tun nang nung hong zui ci leng ko ka ngah ding uh bang om ci ahi ve maw? Ko bang ngah ding, Topa Jesu in dawng mah, hih leitung leh hong pai lai ding un a unau tampi tak, tampi tak a zah tampi tak ngah thuah ding ci. Ahi zongin a nung ciangin a Topa itna hong tel tak ciangin a bang hi hiam cih leh, lungmuang takin a thong a sih ding ka si zongin a ka lungmuang hi ci, a denga tuihual tungah a ihmu thei lo pa, a laupa in a zing ciangin a kei ka ngawng hong kitan ding maw, hong kikhailum ding maw cih thei lo in a pian lungmuang taka ihmu hithiat ahi ve. Pasian in kei hih zah takin it cih tel mahmah hi ci a, ka nuntakna bangbang ahi zong, bangbang a suak zong Topa nang a hi ing a ci ahi ve. Amen. Halleluiah. Pasian itna tel lehang maw ute naute, kei zong tua bang hi ing. Hun khat lai-in a hamsa sa mahmah hi. Ahi zong Topa in hong itna tel lehang maw, Topa in hong itna tel lehang, dingin a na dikna kei nong tangsak a cihte, ka neih lian pen nang na hi hi cihte, la bekin a sa hi kei in, i neih lian pen Jesu hi takpi hi. Halleluiah. Dikna hong tangsak na khempeuh a beisa bek hi lo, hong nuntaksak bek hi lo, hong sihsak lai. Tu dongin a Topa mai-ah eite a ding hong thumsak lai hi. Tua ahih manin a tuni Topa tungah lungdam ko ding hi hang. Topa sepsak nangin lungdam ko ding hi hang. Hih thu tomno khat tawh mawte hong khup nuam ing. Ina, naute kiangah zong gen ing ina, Thanksgiving ah maw, Topa tungah lungdam ko ina, Topa nong sepsakna, nong sepsaksa, tu laitak nong sepsak lailai hangin zong lungdam ing. Ei thu um mite pen Satan in hong accuse den, hong mawhsak den. Topa Jesu in ka sisan tawh ka tatsa hi. Ama adingin a perfect takin a nuntakna ka nuntaksa hi. Singlamteh tawh ka sihsa hi. Tua ahih manin a Pa aw, amah pen ka tanu ka tapa hi hong cihsakna tu hangin lungdam ko ding hi hang. Hih ka sim lai khat, no zong sim kha mai nute, The Hiding Place, mate Corrie ten Boom te tangthu. Ka sim ciang ka lungsim lawn cihtakin a hong lawng, tutung Thanksgiving diakdiak a maw. Ina lungdam ko ding ka ngaihsut tak ciang Topa hong itna, Topa adingin a ken bang sem nai. Ci, ka ngaihsut ciang hih tangthu, Corrie ten Boom te tangthu. Second World War, dutiya kabasit ahi diam, galpi nihna hun in Nazi te hun sungin ah Jews te kithat ziahziah i theihsa hi maw, tua hun sungin ah hih Corrie ten Boom a kici le a unu Betsie a ci. Amau pen a neu panin ah Pasian itna tawh khangkhia in ah, Pasian in bangzah takin ah eite hong it, Pasian in mi khempeuh bangzah takin ah it, mi khempeuh i kikimna, mi khempeuh Pasian mai i kikimna cihte Christian value tawh hong khang, tawh hong khantoh tak ciang ah hih galpi nihna hun sungah bang hong piang hiam cih leh Jews mite a kithat ding tampi tak te pen amau na sel ahi ve, na kem. Lauhuai mahmah ahi ve maw, amau nuntakna a risk hi mawk ahi ve. Nazi hun sungah na sel in ah, na kem in ah, tua le sawtpi ahih khit tak ciangah mi khat in amau tisa phauh in ah kikhia, a kitheih tak ciangah hong kiman, a pa tawh a unu tawh amah tawh hong kiman in ah, a kimat ciang thong sungah a unu tawh a om laitak uh a, a unu Betsie in ah, Corrie aw, lungdam ko ni ci. Tua hun laitakin ah Corrie ten Boom in ah, u aw, en bang lungdam ko mawk ding? Ei tun bang piang ding cih kithei lo zing ciang. Maw, bang piang ding cih kithei lo, ei tun thong sungah om. Bang tawh, bang teng lungdam ko ding i hiam ci. Tua le Betsie in ah bang ci hiam ci, i lungdam ko ding ciat thum om hi. A masa penpen i lungdam ko ding pen, tu-in ah ei thong sungah om mah leng i unau in ah omkhawm thei hi hang thong sungah. I unau a thong sungah omkhawm thei. A nihna, Pasian hong itna i tel semsem theih nang. Pasian i eite a ding hong sepsakna i tel semsem theih nang. Pasian i hong lah a kammal Lai Siangtho bu eiten i khut sungah nei thei hi hang. Lai Siangtho bu amau kem mah i ciang maw, Lai Siangtho bu ei khut sungah om. Lai Siangtho bu sim thei, Pasian kammal sim thei. I lunglen i khuangaih hun a Pasian in ei bangzah taka it cih in ah ei ki-remind den thei ahih manin ah, i khut sungah Pasian kammal, Pasian itna tangthu a ki-at ahi Lai Siangtho thubu i khut sungah om ahih man tua dingin lungdam ko ni ci. A thumna ah, amau a omna uh pen thong sungah ahih ciangah ui li khawng, ganhing li tho, sidup, amau fleas ci in ah tam mahmah ci ahi ve. In tua hangin ah lungdam ko ni ci. Tua tak ciangah a naunu Corrie in a tel zo nawn lo. Bang hangin ahi ei hong petpet hong nawngkaisak mahmah ui li tho li te hangah en lungdam ko mawk ding ci. Tua le a u in bang ci hiam cih leh, hih ui li tho li te hangin ah en Bible study bawl thei. Thong sungah a om midangte zong tawh Bible study bawl thei ahih manin ah tua hangah lungdam ko ding. Ui lite, hih thote om kei leh thongcingte hong pai ding, hong nawngkaisak den ding, hong lut den ding a, en nuamtakin ah Pasian bia thei lo ding hi hang. Tua ahih manin ah hih a dingin ah zong lungdam ko ni ci hi ci. Tua ka sim tak ciangin ah ka lungsim hong lawng mahmah. Tuni i lungdam koh dante zong en ni mawte, Topa tungah i lungdam kohnate, Topa in hong sepsakna, Topa nuamtakah i biak theihna khong zong lungdam koh huai ei. Mun tampi takah Sente bang ko ka sang uh ah, kei bang Philippines ka tun cil ka lawmnu pen Sente hi in ah, amah bang tu-in ah underground church ah na sem maw, in ah nuamtakah Pasian bia thei lo. Khat veivei bang amau bang ci hiam cih leh, Lai Siangtho pen tampi tak lot ngah ding ka kisin uh ci. Bang hang hiam cih leh kote khut sung pan Lai Siangtho, they can take away anytime. Amau ut hunhun ah ka khut sung uh panin ah Lai Siangtho hong nguksak thei, hong laksak thei ahih manin ah, Pasian kammal tawh ka nuntak theih nang un ah Lai Siangtho tampi tak a lot in ka sim uh ci zen ahi ve. Tuni ngaihsun ding hi hang. En i sim zawh nak le a Kawl lai, a Mang lai, a Zo lai bang hi in ah om ding a maw. Tua ahih manin ah tu tungin ah i gen nop thupi pen Topa in hong itna thu a gen nuam hi hang. I lungdam koh, i Thanksgiving hun sungah zong i lungdam koh ding a lian penpen pen Topa hong itna hangin ah lungdam koh ding hi hang. Jesu i hong sepsakna hangin ah lungdam ko ding hi hang. Ci-in ah mawte, hih teng a kigen thei suak hang. In ah Topa in na thu la lungngaih hun sungsungin zong a thuk zaw in mawte, aman hong hopih ta hen cih ka thungetna hi. Lungdam maw? Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Amen. Vekpi in ding to diam? Ki-apna le tawpna thu ngen ni maw? No zong lungsim suakta takin nget nop ban ngen thei ni ei maw? Ka nuntakna hong nei, hong cingkem kong biak Pa Pasian Topa, a thakin na min hong phat ung Topa, na tungah lungdamna hong ko ung. Pa Pasian, tuni Topa Pasian aw, nangma maipha kong zonna hunte uh Topa Pasian, a kipatna a laizang tawpna dong Kha Siangtho Pasian in nong kithuahpih a Topa. Pa Pasian aw, nangma biakpiakna sungah a lamdang nangma hoihnate nong musak a Topa. nangma tungah lungdam kong koh ding uh Topa Pasian, a mangngilh kha zel mite ka hihna uh a thakin ah ka phawk theih nadingun Topa na tanu muk le kam lungsim ngaihsutnate nong zat manin lungdam nang pulak ung. Pa Pasian, hihte hangin ah Topa a za bek hi loin ah Topa Pasian aw, ka nuntakna sung uah a cing thei leh Topa aw, nangma kammalte mah Topa Pasian aw, mitsuanin lungngai in ah Topa nangma tungah lungdam ko zo tawntung na tate mimal kim khat ciat hong hisak ta in. Ka maisak zawh lohnate khempeuh zong maisak zawhna hong pia in, nangma hoihna tawh hong tuamin Topa ki-it kilemna a ngah ngiat na tate hong hisak in. Pa Pasian aw, Thanksgiving hun sungin ah Topa, Pa Pasian aw, zani sun hun tawntung ahi zong, nitak ahi zongin, tuni ahi zongin Topa Pasian nangma kammal ka zakte uh in ah Topa Pasian aw, a lamdang khaicite hong hisak inla Topa, hong pokhiasak inla Topa aw, nangma min hong thangsak na tate hong hisak inla, ka nuntakna mahmah uh panin ah Topa Pasian a kilangkhiasak na tate mimal kim khat ciat hong hisak ta in. Pa Pasian, na tate hong zatsak semsem ta in. Kote adingin ah Topa Pasian aw, mundang gamdang ah Topa Pasian nangma thuthukte sinin le nangma nasemin a paipai a siksikna uh ah, Pa Pasian aw, nangma thuthuk sinte lai a hilhna uh ah, Pa Pasian, na tate hong zatsak semsem inla, a muk a kam lungsim ngaihsutna uh, a nuntakna uh Topa nangma adingin hong kipiakkhiat mah bangun, Pa aw, nangma hoihnate pulak zo semsem ding le Topa a gah mukhia semsem a, Pa Pasian, nangma lim le mel a sun mi tampi tak nangma angah hong puak zo na tate hi ngiat dingin Kha Siangtho Pasian in sunin zanin a omna mun tekah Topa hong dalsak ngiat ta in, hong huaisak ngiat ta in. Pa Pasian, ko hih tengah Topa Pasian aw, pawlpi sungah zong, pawlpi sung bek hi lo Topa online panin hong ente hi zongin, state tuamtuamah Topa Pasian aw, pawlpi mite a omte hi zongin Topa, a ente khempeuh in zong hih thuphate ngah in ah Topa, nangma hoihnate mu in, nangma sungah thaksuah in ah Topa, ko le ko ngiat Topa nangma tawh a kinai zaw na tate mimal kim khat ciat hong hisak ngiat ta in. A dam lote adingin ah Topa Pasian aw, damna hong hisak in. Kha cinate adingin ah kha damna hong hisak in Topa. Nangma maipha kong muhna ngiat un hong hisak a, Pa Pasian aw, nangmah tawh ka kinaina uh lungdam kohna hunte nong hisak ngiat nading utin, lungdamna khempeuh gawmkhawmin Honpa Jesu Khrist khat bek min siangtho suangin nong zawhpihsa hunte hangin lungdamna ko in ah, ka mailam nuntakna khempeuh na khut siangtho sung apin thu ngen ung, hehpih in Pa Pasian aw. Amen. Lungdam ei.